5 years? 5年。I say around 5 to 6 years. まあ5、6年かなと。You can have a pretty good understanding of the whole Bible. 聖書全体の一つの大きな絵に目を向けるために、And that is if you study the Bible around 20 hours every week. 1週間に20時間ですね、もし勉強するならば。So don't be discouraged if you don't understand the Bible in 1 year, okay? Don't get discouraged. 1年で聖書全体を理解できないことについてがっかりしないでください。Just give yourself a time 5 to 6 years. まあ5、6年と考えてください。So have a good schedule in your brain. 皆さんのですね、スケジュールをですね、頭の中に思い浮かべてみてください。Some people, ある人たちは they say to themselves, 自分自身に対して from January 1, I'm going to start reading the Bible. 1月1日から私は聖書を勉強する。そう言います。 How many of you have done that before? 皆さんの中でそれをしたことがある人。 How many of you finished? 終わった人。 We're only halfway through the year. Halfway through the year. Now, many people they don't finish. まあ多くの人はですね、終えることができないわけです。 You know why? なぜかわかりますか？ You know, Genesis is exciting, easy. まあ創世記は非常にですね、わかりやすいし、面白い Stories, you know. 物語がいっぱいです。 You even cry when you read about Joseph and his brothers. まあヨセフの物語を読んで泣くこともできますね。You're like, oh, you're so touched. 非常に感動的です。 And then book of Exodus 出エジプト記。 is also exciting. まあなかなか面白いですね。 Like the Red Sea being parted, parted in half. Da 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 da. Like exciting chapter book. こんな感じで非常に面白いですね。Okay. How about that? Okay. All right. So, but from Exodus chapter 25, まあ多分出エジプト記の25章くらいから、 this furniture, this tent, こ and の家 this 具が、このテントが、 candlestick, この table, 食材が、 altar, テーブルが、 the measurement, まあこの何メートルかってこと and で you す say, ね。 oh my. And then when you go to the book of Leviticus, レビ記に入ると、 you're like, no more, no more that. It's just, もう素敵な音楽が流れません。 and you say, book of Leviticus is so bloody. 非常にですね、血生臭い。 And then when you go to Numbers, 水記に行きますと、 I have to read all those numbers. この数全部見ないといけないのか。 And then you start now worrying about other numbers. My number, phone number, 電話番号とかその他の番号が気になりだします。 So your great plan to read the whole Bible disappears. まあ聖書全体読むぞという計画がそこですっ飛ぶわけですね。 Okay. I have another suggestion. 他に提案が私からあります。 Oh, by the way, I know people, they do finish Bible in 1 year. They do. まあもちろん1年でですね、読み終える人、勉強し終える人もいます。 And some people, they read it 3 or 4 times in 1 year. まあある人はですね、3回か4回1年で読み通す人がいますね。 But let me tell you something. 一つ言わせてください。 There is a big difference between reading it and studying it. まあ読むということと勉強するということの間には大きな違いがあります。 How many of you have done this before? You read your Bible, 聖書を読んで、 you get up in the morning, 朝起きて、 you read your Bible, 聖書を読んで、 and you put it down, and you feel good. そこに置いて、あ、いい気分になったという人、ということがあった人 Why が do い you る feel んです。 good? なんでそれはいい気分になるんですか？ Because you read the Bible. 聖書を読んだ。 If somebody asks you, もし誰かがあなたに聞いたら、
Did you understand what you read? 今日読んだことを理解できましたか？ No, I didn't understand. 全然理解できません。 I just feel so holy because I read the Holy Bible. でも聖なる気持ちになります。聖書を読んだから。 How many of you done that before? こういう気持ちになったことある人。 I have done that too. You read it, you have no idea what it says. 読んで全然わからない。 But you're like, God, I read the Bible, okay? 神様、今日私聖書を読みましたから OK です Give me ね。 some credit for heaven, okay? 天国に気持ちが向いたってことでいいです If you ね。 read your Bible like that, you will not get any blessings. もしこのようにですね、聖書を読むのであれば全く恵みを得ることができません。 If you read your Bible like that, just go and read the Bible in Korean, okay? The same thing. まあこれであればですね、韓国語で読んでも一緒なわけです I ね。 can teach you how to read Korean in one day. Easy way to read. まあ韓国語を非常に読むのが簡単なので、すぐに覚えられると I 思 mean, います。 like the Japanese, not kanji, but yeah, that. Those two ways. Very, yeah, you can just pronounce it easy. まあ日本語はですね、発音が簡単ですからね。 But you will not be able to understand it, right? Same thing. 読んだとしても理解できない。これは一緒のことです。 So then, what is the suggestion that I want to share with you? 一つの提案をしたいと思います。 Learn to really know one book at a time. One book. One book in the Bible. まあ聖書の中から一つの書簡を取り出して、学ぶということですね。 There are 66 books. まあ66巻ありますから、 Just master, really know one book at a time. まずはじめに一つの書簡を選んで、それについて詳しく知る、勉強するということ。 So you can choose a book. ですからまず皆さんですね、どの書簡を読むかを選んでください。 Which book would you choose? どの書簡を読むんですか？ Let me tell you something about the book of Revelation. まあ黙示録っていう声がありましたが、まあちょっと一つ言わせてください。In order to understand the book of Revelation, you have to study the rest of the Bible. 黙示録を勉強するためには、その他の聖書全体を理解しておかないといけません。 Choose something that is a little more easy. もう少し簡単な書簡を選んでください。 Don't say, I mean, if you want, it's up to you. But you don't have to say, I'm going to study book of Psalms. まあ詩篇を勉強するって言わないでくださいね。 That's a big challenge. まあこれ非常に大きな挑戦です。 Start with something really small. Small book. OK。 Choose a small book. 詩篇とかじゃなくて、もうちょっと小さい書簡を、短い書簡を選んでください。 Like book of Philemon. フィレモンへの手紙とか。 Some of you are looking at me like, there's a book of Philemon? フィレモンへの手紙っていうのはあるのご存知ですか？ Is that the Old Testament or New Testament? 旧約、新約、どこ？ This is New Testament. 新約にあります。 Yeah. Book of Philemon. How many chapters? 何章ありますか？ One chapter? You guys did not read it. みんな読んだことないんですね。 There's only one chapter. たったの一章しかありません。 Only one chapter. Okay. So, choose a book. まず選んでください。一つ書簡。 One book. Okay? And then what do you do? そして、 The very first thing that you should do. まずはじめにすべきことは、 Oh, by the way, anybody choosing book of Isaiah, don't do that. まあイザヤ書を選んだ人、それしないでく You ださい。 get discouraged. まあ非常にがっかりすると思います。 It's just too big. 66 chapters. 66章もあるので長すぎ It's ま a す。 miniature Bible. まあミニチュアバイブルと言えるようなもんです。 Yeah. So, I mean, if you want, God bless you. God bless you. まあやりたいことはどうぞ。 Yeah, but if you're a beginner, don't choose a big book. もし初心者であれば、まあですね、それ大きなところを選ばない。 So, Philemon. フィレモンへの手紙。 And then the very first thing that you should do, まずはじめにしなければいけないことは、 read it 7 to 10 times. まあ7回から10回ぐらい読むということですね。 Why? なぜでしょうか。 Why read that many times? なぜそのようにたくさん読まなければいけない。 Your brain あなたの頭が、 needs to get familiar with the book over and over again. 繰り返すことによってそれについて、まあ、対する親しみを持つ。 That's what it means, observation.
それがここで観察と言っている部分です。If you read it just only one time, もし1回しか読まなければ、 it's not observation. そこにはですね、十分な観察がありません。 You just looked at it. ただ読んだだけ、見ただけ。Okay? Observation means you gotta really think about what you're reading. 観察ということは何を今自分が目にしているかということを考えるということです。So 7 or 10 times. ですから7回から10回ぐらい。But there are different ways to read. しかしまたですね、違う方法があります。Okay, what are the different ways? 違う読み方とはどういう読み方でしょうか。 Of course, there's a normal silent way. ただですね、目で追うということなんではなくて、 And there is also out loud. You read it out loud. 口に出して読むということ。Okay? And then, それから、I call it, you read it really fast. 非常に早く読むこともできます。Yeah. Why read it so fast? なぜそう早くするのか。So that you can remember what was written in the beginning, middle, and the end. 初めと真ん中と終わりに何があるかということを知るということです。And then you read it, skip and hop. ですね、スキップ、ホップしながら読むということですね。That was a good translation. 非常にいい通訳だと思います。Yeah, you read like first few verses and then skip to the last part of the book or in the middle. Just skip it. Why? You may want to. Why do we skip and hop? You may be able to catch the changing of the story. ですね、あちこちぴょんぴょん飛びながら読むことによってその物語の変遷の仕方といいましょうかね、その進み方を知るということ。And then you read it backward. 逆方向に読むということ。Yeah, go to the very last text. 一番最後の節に行って、Read that first. それを最初に読んでから、 And the previous text. だんだん元に戻って And the previous. 読む、前の方に戻っていくよう So に。 you can observe the conclusion. ですからまずはじめに、結論を見るというこ And と。 then you can see how it got developed. そのですね、進展の仕方を逆方向になぞることによって知ることができる。 So when you're reading many times, 何回も読むことによって、 your main goal, main purpose, is to see the storyline. その流れを知るということを、 How it 大切さを知る begins, ことができます。 how it begins, それがどのように始まって、 climax, どのように登ってきて、 and conclusion. そして結論に至るか。 When you see this, この流れを見る。 this is how you can detect the big picture. これが一つの大きな絵として理解するということにつながります。 Do you understand what I'm talking about? 理解できますか？ Yep. Okay. So, you have a choice. 皆さん選択することができ I ま will give you a break time right now. す。まずですね、初めに休み時間を取ります。Okay. But as a group, ブレイクタイム。はい。グループとして。 your break is about 15 minutes. OK。 I think it's 15 minutes. Am I right? 15 minutes. いや。 During 15 break 分 time, はい。 read Book of Philemon 7 times. フィレモンへの手紙を15分間で7回読んでください。 As a group. グループとして。Okay? But in between, you can go to the bathroom and do all that. トイレ行っても構いません。Okay. Go take your break. はい。じゃあ Read Book of 15分 Philemon 間の休みの 7 間に、 times. フィレモンへの手紙を7回読んでみてください。 Oh, by the way, I didn't tell you. When you finish reading Book of Philemon, フィレモンへの手紙を読み終えたら、 give me a short sentence to describe. それをですね、一つの文章ぐらいでですね、書き表してみてください。 Okay? Every team needs to be ready to do this. すべてのチームでそれを行ってください。 I'm going to call out a name, call out number. 後で番号を読みますので、 Okay? And if that number is your team, then somebody has to say something. その番号があなたのチームの番号だったら、誰かがそれに対して答えてください。いいですか? Well, you have no choice, right? 選ぶことができませんので。Okay, please. はい、じゃあ15 We'll 分 go 間。 to the break and I'll see you again in 15 minutes. はい、15分間